Yan yero patun berom menakapor. Yang kesabaran kita berbuat menolong dari. Yan yero patun berom menakapor. Yang kesabaran kita berbuat menolong dari. Yan yero patun berom menakapor. Yang kesabaran kita berbuat menolong dari. Kaburo haut bawa haut kunun silapoi. Malayong habang ikaw mencinta perbuatan maju. Amen. Novena for the Feast of Divine Mercy, 5th day. Intention: to pray for the return of those who have left the Holy Church, that they may be filled with God's grace as to glorify Him. Most merciful Jesus, source of all virtues, you will not deny those who are in search of your light. Receive unto your kind heart the souls of all those who have left the Holy Church. Giving your light, lead them to the solidarity of the Church. Let them not be distanced from your most compassionate heart. Instead, give them a place there are, thus then embrace you abundant graces. Eternal Father, turn your merciful gesture to those who have left the faith in you, especially those who have denied your gifts and intentionally stayed in mistakes. Do not consider their mistakes, Lord. Consider their place in the most merciful heart of your beloved Son, Jesus. Consider His love towards them and the endurance faced by Him for them. Draw them also to your divine presence to sing and praise aloud your esteemed glory forever and ever. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Hagakritang Pablo Kundang Simbakun, Upa Jumi, Upa Rinkalong Kabakot Jumi, Tamanya Ima Jumi Kalong Hamon Jumi, Hakandang Upa Jumi, to Ayan Nang Jiwa Jumi, Allah Kasini, Atimabi Kirkan Jumi, Umagan Mabi Palesini, Adalam Jumi Shoy, Kulay Kumati Nabasinu, Amen. Kublay Kumaria, Kabada Sinai, Kumaran Makab Nakapur, Kanatay Kantay, Malakupinuso, Pojang Pao Jisu, Kumaria, Kupijong Blay, Kualbetaj, Nabon, Nintag the Port Chiam Chimiamin, Nangi, how Blay Kupa, and Borbaro, Don't talk of Nintendo, and how Jisu Kurmabay to Kutraji, Yawana Kunam Simokut, Yawana Kanakabaria Recipe. Balasya lebe kapo Pantius Pilatus, Nasana Pnayo, Ulayapan ng Tepyo, Ulaya siya kayam, ang sinibalay na tupad ng kayam, Ulagin siya Pilatusyaw sa Montay, Papo Ormano, Nang dapat pa siya Pilat kayam, Nagin yung isimakot, Habalang ang tulipakot, Hagin sa pagkudiyokot, Hagin mapikipop, Hagin iban na to, Hagin simbang jukot, Amen. Kukpabag jukot, Ngatuwa, Uliya Kabet Berkasnam, Amin Simban na Tinang Lay, Yukun, Wike, Jumi, Utray, Raji, Jisu Christ, at Pagbiyan na Tataki Bob Jumi, Katyang Kaputay, Barok Away. Marca de gestão utilizada de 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 Marca
Shashtam Purisata Jamu, Sngi-blei rock away. Shashtam Purisata Jamu, Sngi-blei rock away. Father Jaku, Namar Kadishashitam Bhagavad Satyanu. Sngi-blei rock away. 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 Pagpabam Jukut. Kami simpan dalam dari ukul dari kami. Tuhan Yesus Kristus, menjadikan kita berjudi, jemput terbaik. Namorka Jingisynei Shidam Bhagavad Satyam. Tuhan Sngi jemput terbaik. Namorka Jingisynei Shidam Bhagavad Satyam. Tuhan Sngi jemput terbaik. Namorka Jingisynei Shidam Bhagavad Satyam. Tuhan Sngi jemput terbaik. Namorka Jingisynei Shidam Bhagavad Satyam. Tuhan Sngi jemput terbaik. Namorka Jingisynei Shidam Bhagavad Satyam. Tuhan Sngi jemput terbaik. Namorka Jingisynei Shidam Bhagavad Satyam. Tuhan Sngi jemput terbaik. Namorka Jingisynei Shidam Bhagavad Satyam. Tuhan Sngi jemput terbaik. Namorka Jingisynei Shidam Bhagavad Satyam. Tuhan Sngi jemput terbaik. Namorka Jingisynei Shidam Bhagavad Satyam. Tuhan Sngi jemput terbaik. Namorka Jingisynei Shidam Bhagavad Satyam. Tuhan Sngi jemput terbaik. Pagpabam Jukut. Ngadawa yang akan dasnam kami simpan dalam dari ukul dari kami. Tuhan Yesus Kristus, menjadikan kita berjudi, jemput terbaik. Namar Kadishashitam Purisata Jamu. Tuhan Sngi-blei rock. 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 Pagpabam Jukut. Ngadawa yang akan dasnam kami simpan dalam dari ukul dari kami. Tuhan Yesus Kristus, menjadikan kita berjudi, jemput terbaik. Namar Kadishashitam Bhagavad Satyam. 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 Kublai bakul, kublai dalor, kublai binjilong, Tuhan Sngi-blei rock away. Kublai bakul, kublai dalor, kublai binjilong, Tuhan Sngi-blei rock away. Kublai bakul, kublai dalor, kublai binjilong. Tuhan Sngi-blei rock away. Kali tani coba Jingisynei-blei
Coaching Sngi-blei ka bakasay na siya dem papang chukon. Sngi-blei ka te barangay. Coaching Sngi-blei ka burong bakraw Yaro chingkraw chame. Kajubab nga siya niya kami. Coaching Sngi-blei ka tingmayabong la siyang pang. Coaching Sngi-blei ka umboliw bakasay na tingmayado matrinti bakon. Coaching Sngi-blei ka baomlabat siyang pang dakibrin na dakyanel. Coaching Sngi-blei ba mi kacing imbat kacing kamen. Coaching Sngi-blei ka bakam kor banyak kapanen. Coaching Sngi-blei ka trong ki kampula bat kacing pula baro. Coaching Sngi-blei ka bakam tubya ka patay baro kaway. Coaching Sngi-blei ba wan hiya siya ka patay na kadun katin balawan lawdo. Coaching Sngi-blei ba mi nagatin mong kadonor Jisu. Coaching Sngi-blei ba dan po kadonor Jisu ba dan jing isan ay kantam ni kinampo. Coaching Sngi-blei ba dan haka Eucharis bakon. Coaching Sngi-blei haka palasen haka balak bakon. Coaching Sngi-blei haka baptisma bakon. Coaching Sngi-blei ba penmanhok yami. Coaching Sngi-blei ba senrani kacing imjongi. Coaching Sngi-blei ba kudup yami kamdam hatumir kacing jang. Coaching Sngi-blei ba ayang kacing imban ne junom. Coaching Sngi-blei ba rengkat bat ni haman ki banta kacing imjongi. Coaching Sngi-blei ba yadayang nagating dujong. Coaching Sngi-blei ka apiar kacing kalaka pamut kinang papredonon. Coaching Sngi-blei kacing langok yang yelpat kacing bam siyang pang kilukun. Coaching Sngi-blei kacing bam la siyang pangay kacing mayaw blei. Coaching Sngi-blei ka basayang ni nakikita janjal baro. Coaching Sngi-blei ka tulong kacing supat kacing kemencongi. Coaching Sngi-blei ka bakojing ina kacing suda siya kacing imbashi siya. Coaching Sngi-blei ka bakantup ya baro kimati jungu. Coaching Sngi-blei ka pansngit jong baro kacang tau blei. Coaching Sngi-blei haka babaro yo jing isan ay. Coaching Sngi-blei ka jing tingan batiang ya kitu kibanen amen sim. Coaching Sngi-blei ka jing kermen kitu kibado jing kermen. Coaching Sngi-blei ka jing jathay kitu kibasyam jenjang. Coaching Sngi-blei ka jing belat na kiklam. Kos namat ka patut na kadono jong Jisu panong katamay ka jing sanayani. Kos namat ka patut na kadono jong Jisu panong katamay ka jing sanayani. Kos namat ka patut na kadono jong Jisu panong katamay ka jing sanayani. Kekuyani
En jag rör jag drar Jesus Kristus. Amen.